Assalamualaikum. Saat ini kita akan menyaksikan prosesi pernikahan. Check this out. 1994, merupakan anak pertama dari dua bersaudara, pasangan Bapak Insinyur Ahmad Hidayat dan Doktor Hajah Triana. Menyelesaikan pendidikan SD 7 Kota Bogor, SMP Negeri 4 Kota Bogor, SMA Negeri 5 Kota Bogor, dan menyelesaikan Fakultas Kedokteran Universitas Pembangunan Nasional, Veteran Jakarta. Baik, hadirin tamu undangan yang kami hormati, hadirnya kedua mempelai beserta orang tua disambut tari berlomba dari sang Selamat menyaksikan. Kulik-kulik tabang batali inggok di rantiang kayu gadang. Lah putiah mato dek mananti, nan dinanti kini lah datang. Indak doh kini tagak dek iyo rami dunia paham nan lungga-lungga arek basamo batando jadi. Talatak putiang dulu di bawah gumpalan tali, asa mulo kami dahulu tigo limbago nan sasuai. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali bak undang-undang, bakato babulan madu. Pihak di kami si pangkalan silang nan bapangka karajo nan bapokok, maadokan siriah nan sacabiak pinang nan sagato, talatak dalam carano tarano alih kato. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagato mintak dimakan, kapado anak daro jo marapulai. Sambah nan kuno dirantang panjang elok diputa nan singkek, singkek sakadar ka babulan. Bagi si Japun Bangkau, Gumpanai Baondan di Kualo, bari ampun kami di Bangku, sarato undangan kami nan basa. Rami pasanyo urang Painan, rami di urang Koto Gadang. Ayunlah langkah ka palaminan, tando urang Minang baralek gadang. Hadirin tamu undangan.